Practiquemos tu pronunciación. Hoy vamos a trabajar con el sonido de la letra H. Letter H. En español, esta letra es muda, pero en inglés a veces es muda y a veces sí tiene sonido. Eso es lo que vamos a aprender hoy. Esta es una muestra del curso Fonética, dominando la pronunciación en inglés. Con este curso no solo mejorarás tu pronunciación, pero también practicarás con ejercicios de escucha y aprenderás mucho vocabulario. Sigue el enlace que está en la descripción de este video para recibir el curso completo. Así que con eso ya estamos listos para empezar. So, let's start. ¿Qué te parece si empezamos con algunas palabras en las que la H es silenciosa? Herb, hierba, herb, herb. Honest, honesto, honest, honest. Honor, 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 honor. Hour, hora, hour, hour. Ahora repite después de mí. Recuerda que siempre, pero siempre, siempre lo tienes que hacer en voz alta, con confianza. Repeat. Herb, herb. Honest, honest. Honor, honor. Hour, hour. En el resto de esta lección nos vamos a enfocar en palabras en las que la H sí tiene sonido. Pero ¿cómo se produce ese sonido? Es muy parecido a la J que nosotros usamos en español, pero el sonido es muy, pero muy suave. Suena así. Empecemos con las palabras. Number 1. Hamburger. Hamburger, hamburguesa. Hamburger. Ham. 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 Burger. Hamburger. Hamburger. Recuerda que el sonido de la H es suave. No decimos hamburger. Hamburger, no, es suavecito. Hamburger. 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 Repeat. Hamburger. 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 Number 2. Hammer. Martillo. Hammer. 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 Repeat. Hammer. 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 Number 3. Hand. Mano. Hand. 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 Repeat. Hand. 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 Number 4. Heart. Corazón. Heart. Heart. Ha. Heart. Ha. Heart. Heart. Repeat. Heart. Heart.
heart. Number 5. Helicopter. Helicóptero. Helicopter. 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 Repeat. Helicopter. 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 Number 6. Helmet. Casco. Helmet. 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 Repeat. Helmet. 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 Listening exercise. Estamos listos para hacer un ejercicio de escucha. Pero antes, repasemos las palabras. Repeat. Hamburger. Helmet. Heart. Hand. Hammer. Helicopter. Ahora escucha la oración y trata de identificar cuál de estas palabras usé. Listen. The girl is wearing her new helmet. The girl is wearing her new helmet. Which one did I use? ¿Cuál de estas palabras usé? Dila en voz alta. Okay, let's check. Helmet. Helmet. The girl is wearing her new helmet. La niña está usando su nuevo casco. The girl is wearing her new helmet. The girl is wearing her new helmet. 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 Number 2. He has a lot of money in his hand. He has a lot of money in his hand. Which one did I use? Hand. Hand. He has a lot of money in his hand. Él tiene mucho dinero en su mano. He has a lot of money in his hand. En esta oración tenemos 3 palabras con la letra H. He has hand. He has a lot of money in his hand. Son 4 palabras. He has his hand. Woo! He has a lot of money in his hand. Hand. Next, the helicopter is ready to take off. The helicopter is ready to take off. Which one did I use? Helicopter. The helicopter is ready to take off. El helicóptero está listo para despegar. The helicopter is ready to take off. The helicopter is ready to take off. Helicopter. Next, he's using a hammer to fix the table. He's using a hammer to fix the table. Which one did I use? Hammer. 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 He's using a hammer to fix the table. Él está usando un martillo para arreglar la mesa. He's using a hammer to fix the table. He's using a hammer to fix the table. Hammer. Hammer. Number 5. The teddy bear has a red heart. The teddy bear has a red heart. Which one did I use? Heart. Heart. The teddy bear has a red heart. El osito de peluche tiene un corazón rojo.
The teddy bear has a red heart. The teddy bear has a red heart. Heart. Number 6. The hamburger has lettuce, cheese, and tomatoes. The hamburger has lettuce, cheese, and tomatoes. Which one did I use? Hamburger. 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 The hamburger has lettuce, cheese, and tomatoes. La hamburguesa tiene lechuga, queso y tomates. The hamburger has lettuce, cheese, and tomatoes. The hamburger has lettuce, cheese, and tomatoes. Hamburger. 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 Y con eso estamos listos para un dictado. Espero que ya tengas listos tu cuaderno y un lápiz. Listen and write. Escucha y escribe. Number 1. Helmet. Helmet. Number 2. Hand. Hand. Number 3. Hamburger. Hamburger. Number 4. Helicopter. Helicopter. Number 5. Hammer. Hammer. Number 6. Heart. Heart. Let's check. Ahora vamos a revisar. Compara las palabras con lo que tú escribiste y haz las correcciones que sean necesarias. Si te equivocaste en una o varias palabras, no importa. Eso es parte de aprender, pero sí tenemos que practicar. Así que escribe esas palabras 5 veces y dilas en voz alta cuando las estés escribiendo. Number 1. Helmet. Helmet. Number 2. Hand. Hand. Number 3. Hamburger. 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 Number 4. Helicopter. Helicopter. Number 5. Hammer. Hammer. Number 6. Heart. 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 And you did it. Lo lograste. Congratulations. Felicitaciones. Estoy súper orgullosa de ti. Y si quieres seguir practicando tu pronunciación, tu habilidad de escucha y aprendiendo aún más vocabulario, te invito a que te unas al curso Fonética, dominando la pronunciación en inglés. Recuerda que toda la información está en la descripción de este video. Y antes de terminar, en los comentarios escribe esta palabra. ¿Cómo se dice? Casco. Al ver la palabra, me voy a dar cuenta que tú sí terminaste con la lección completa y realmente sí quieres mejorar tu pronunciación. Y voy a poder reconocer tu esfuerzo con un corazoncito. Gracias por acompañarme en esta lección y espero verte a la próxima. ¡Hasta pronto! ¡Adiós!